Tuna ZRA nen pawh hianin ram hnai takah kan awm ta a, ramri kan nia, tun thleng kan la buai lo a. Atu ah ZRO ZRA hi Min Aung Hlaing he an i kom ko ve kan ti lengmang mi nan theih cia dihmi kha a fiang thluahmah. Atu cu lang tein Naypyidaw ah an va kal an tong, Kale ah an va kal an tong. Mahni hma hmazawn kan ti dawn e, keini kan tawng chuan kuang kan ti mai a, mahni kuang theuh kha han nawr ila chuanin tuna kan buai tam tak pawh hi kan chhut kiang phah kei chuan ka ring ta a. Tuna ZRA nen pawh hianin ram hnai takah kan awm ta a, ramri kan nia, tun thleng kan la buai lo a. Kan buai lohna chhan pawh hi kan thawk dun vang ni loin kan inhmangaih lutuk vang pawh ni chuang loin in kan ram rina kha kan in upat sak ta a. An ram chunga thil thleng kha anmahni in a lo chingfel ve mai anga keini pawh kan chingfel anga chuti kan chingfel chin chin ram aiawh in kan ti mai ang chu ram kan ti chu hei tunah chuan district kan ti mai ang chu amah district aiawh in palai te khan in thang ve anga district pakua kan nei a district pakua palai theuh kha kan in thukhawm anga state sorkar kan siam anga chutia kal ve mai tura kan ngai kha nia amaherawhchu tunah pawh hianin an buaina chin hi tuna kan unau CNA an headquarter awmna hi hei Thantlang district lamah a ni ta a. An buaina chu sawtah Tidim Tonzang lam daih Zomi bange tawngna hmunah va buai zawk kha nia. Mahni hmun lo ah va buai lo ila chuanin inkap lo mai tur chuan kei chuan ka ngai ta mai a. Chu chu a lehlam tan a fair lo pawh ni maithei a, amah lo chu a laia lo ding ve. Hei keini chuan CNA pawh ni se, ZRA pawh ni se tunah chuanin a khawimah hi kan hmelma a ni lo a, kan in tu nen mah pawh kan inkap chuang lo a. Chuang tho khanin keimahni angin mahni awmna theuh, mahni ram theuh ah khanin awm ila, kan awmna rama kan ral tur ve ve kha do phawt se, hei kan hmelma lian Kawl sipai awm tawh lo hnuah chuanin mahni ram theuh, mahni khaw theuh atang palai kan rawn tir anga, ro kan rel anga, tichuan Chin State sorkar kan ding mai tur hi kei chuan ka lo ngaihdan mai kha nia, a awlsam lo chu niang tun thleng hi chu tikhan kalpui theih la ni lo a, amaherawh chu ka ngaihdan min zo vangin chu chu kei ka ngaihdan a awm chhawn chu ni. Chu lampangah chuan keimah tak chuan ngaihdan han share sem tur mai hi ka hre ta lo a. A pawimawh ber chu ground-a kan kan rilru put kha a ni ta mai a ni. Nichina ka sawi tawh, sawi leh sawi sa han sawi leh ila. Mahni awmna theuh ah awm sela chuanin buai tur hran pah hi awm ka ring lo a. Mahni hmazawn, mahni hmatawn tur zel kha han do phawt se. Mahni ral kan zawh hnuah a la zo lo ten awm chuanin e khei engtin nge dopui in ngai em tihpui ngai em kan ti anga, ngai an tih leh kan tihpui anga, chutia kan ram a filim hnuah chuanin sawi lo thei loin hei chu kan nawr thei mai ang. Amaherawhchu tunah hianin engtin nge kan sawi ang, ramri buaina vanga in ep in ep a do kan ni lo a, an rawn lut tawp a inkap ang chi kha a nih vangin hei hi lut tawp loh se trespassing hi enge duhdah lutukin a awm lo se chuanin a fel ve mai turah chuan kei chuan ka ngai ta. Atu ah ZRO ZRA hi Min Aung Hlaing he an i kom ko ve kan ti lengmang mi nan theih cia dihmi kha a fiang thluahmah. Meithal an pek, darung an pek. Cun hi pawl hi Min Aung Hlaing nih aa zuat hna kan ti lai. Anmah hrimhrim nih an nawl i anmah ram veng dingah BGF phun, P2C phun in khin atu ah an i zuam pengmi a si. Atu cu lang tein Naypyidaw ah an va kal, an tong, Kale ah an va kal, an tong. Cucu a si. Cucu a fiang lawlaw cangmi a si tiin khan ruat ko u. An meithal zong Kawl ralkap meithal si ko. Cucu si i kha caah khan atu ah annih cu ralhrang nih cu kan ral a si i a fiang i cucu ahcun an i kom. Kannih nih KRA kan i chawn khawh lonak um lo unau kan si ko. Asinain Min Aung Hlaing kaa kom lo timi hi ṭha tein fiang sehlaw kan doh ti lai kan ti i atu cu kan i timhmi an strategy hi kan i khat ti lo tikah Cucu Meng Aung Hlaing hi aa bawm komi a simi khi cu a zeitik hmanh ah kan ti cang kha. Ming Aung Hlaing aa kommi a cozah rianṭuan hmanh nih i phuak u kan ti aa phuak lomi zong siseh hriamtlai i anmah le a ṭangmi zong siseh khakha cu kan nih nih cun kan kut a rit zongah kan kah hau ko annih nih a kan kah. Tonzang kan ting lai kan ti lio zong siseh Tidim kan ti lai kan ti lio zong siseh cu hmun kan phan khawh lonak ah anmah nih a kan kah hmasa tawn. Ralhrang nih meithal a pek i anmah kha Satan in a ra hman hna mi kha si ko. Cucaah hi pawl kong hi a zeihmanh nih chim a hau ti lomi si. Kah ding khi si ko cang. Kan ti tawnmi kan dirhmun hi fek sehlaw kan uti che hi fek sehlaw dik seh kan ti lengmang mi hi khat tin kan ti hnu khu cu khat cung in khan kan nih kan kal a hau. Kan mipi zong cuti cun an kal a hau. Hi kong he bia vai vuan i vuan lo i ti khi um ti hlah seh. Cucu kan dirhmun siseh. Hi kal in rian kan ṭuan, ral kan kah i bia pakhat a chuah tikah cuti maw an si hnga ti bantuk ringhelnak ti bantuk pawl thinlung kha ngei ti hlah usih. Cucu kan chim pengmi kha si. Aw hi lancawng hi an kalnak lampi a dik hi bak hi kan ral kan ram zalennak a chuahpi lai timi fek tein kan dir hnu khut cun pasal lungput kan thinlung khi a zeitik hmanh i thleng ti hlah seh. Cucu kan dirhmun si cang seh. Hramthawk in kan chim cang. Hi vialte hi kan ram Chinland kan ti. Cucu CNFCA nih cu tinin cun nihin ah aho aho hriamtlai bu zong siseh ralhrang pawl zong siseh kom lo tein kan mipi thazang he kan kal lai ti fek tein kan dir. Fek tein kan dir. Cheukhat nih cu mei Aung Hlaing hna a dang hriamtlai bu hna kha an i kom lai cucu tactic le mahabyuha hi kan thiam an ti lai. A si lo. Kan theih tukmi si. Hmailei ah kan tuanbia hi aa dawh lai lo timi hi ruat a haumi si. Kanmah te bakin midang kut i rulh tlai i ma pengtlang pakhat te ma myone-su pakhat te khamh i timh timi hi cu kanmah chungah kan Chin miphun Chin Amyota Silingi Nyoje timi a hrawktu cucu an si ko. Dothlenak kan tuahmi kan ruatmi a sakop ti zoh a hau. Kan chim pengmi cu kan Chin miphun hi miphun fate pawl he kop i sermi miphun si i cu pawl he kan hmun khat in ral kan doh ṭi lai kan ti caah nihin ah kan si khawh tawk in rian kan ṭuan i atu ah Chinland Council Chinram acozah kan ti i cu ahcun phuai 19 phuai 20 in ral kan doh. Hi chung i phuai ruk nih a dang lam in khan an vei. Hi vialte zong i kom khawhnak lam zong kan kawl. Sinain ZRO, ZRA timi pawl hi cu Kawl ralkap he aa kopmi an si cang ko. A fiang i phet khawh si lo. A si ahcun teh hi pawl hi kan hrial ko lai maw? Kan hrial lo nak, nak ding ah i kom hlah u, ral kan doh ṭi lai. Fek tein kan ti ciami si. Cucu India cozah pi nih a theih. Mizoram state cozah zong nih ṭha tein a theih. Mipi zong nih theih dihmi si. Cucaah annih hi dai tein an um lo ahcun kannih cu tuah ding timi cu kan dirhmun cu fek tein khan kannih cu kan kal hau ko lai. Hi chungah bia vaivuan zong tampi nan theih lai. Cucaah keimah ka dirhmun in cun hi pawbia hi ngai lo. Atu ah cu amah nih cutin a chim le ti zong kha ka thei lo. Ka lampi hi zeidah a si tiin fek tein ka kal. Cucaah kan mipi hna zong kha bantuk bia vaivuan kha kan ngai lengmang ahcun kan thinlung a vaivuan lai le kanmah tu hi ralhra ka ah kan tla sual lai. Cucu kan i ralring ngaingai haumi si. Rian kan ṭuan tikah cu lungput he cun ṭuan ko usih. Hika lei an chim, khika lei an chim an ti. Kan thinlung a vaivuan. Facebook hna kan zoh. Cutin si hoi cang timi kha ma le ma lungrethei i pek hi si ko. A zeihmanh i ruat ding khi a haumi khi si lo. Cucaah ziaro ziar e hi khika lei kan unau hna zeitindah phaisa cu an hmuh nan thei ko cu ta. Khika lei kanmah tunzan hna kan va ting hnu i ramki kan vak tikah an ram chung i bingkhin cu bingkhin lawng khi si ko. Kum zeizat chung in dah khakha an ra tuah cang. Atu tiangah mipi sinah tax an lak. Mipi bingkhin an cinter. Hlan lio chin cu Kawl ralhrang, ralhrang he an i pom. Cuticun cu he cun ral a dohmi an si. Tu thong kum 24 kum 25 thok ka ah number 4 kan duahmi kha nan thei dih ko kha. Vawleicung pi nih theihmi khi si. Cucu si. Zeitluk dah a tam. Khakha. Kum thong hi kum 24 chung Mizoram lei nih kanmah ram lei in Kawlram lei in a lutmi number 4 vialte nak in hmanh a tam deuh. Cucu khika hmun in dah a chuak? Khika hmun in a chuak. Cu he cun mipi hrawk i mipi hrawk i cu chawva he ral a domi an si. Cucaah cu an tuahmi hmanh nih Kawl ralkap he an i fonh le fonh lo va chia rih ko usih. Cu hmanh nih an palh tuk cang. Kan policy si lo cu. Ralhrang he an tuah ṭi. Ralhrang hi ka lei in Mizo lei kan um nawn hna India lei nih a kan ti pengmi Muji Sewa he nan ram lei ra lut ra lut tuk. Burma mi e zei e khuachak mi a kan ti lengmang mi chung lawng hi hi aa tel. Cucu ruat ko u law. Cucaah cun hi kong hi cu a chim ding khi a rel ding khi a um lo. Atu cu ralhrang nih meithal an pek lawlaw. A zei vialte khi an pek lawlaw. Cu tikah hihi cu ralhrang i aa kom caah cun kaa lo awk khi ṭha lo. Cucu si. Siah annih nih kan ram ah ti cu kan ram ah a si ahcun kan ram ah ra hlah u an ti ahcun khika khin CDF Tunzang amah nih khan Ochoyi a tuahmi PDA hna vei hna an um dih ko ṭung. Ziah anmah cu an kah. Cu bantuk cu mah le mah i kah ṭhan. Kha bantuk kha cu anashin anmah bu nih zei vialte in si anashin phu nih a chuak ṭhan ding khi an si i kha bantuk kha cu hlui song lu maya bu ti kha kan mipi nih kha rak thei ko u law. A taktak ti ahcun ral, ral kan kah tikah kan dirhmun hi zeidah a si, cu ruangah kan kah, hi ruangah kan kah, zei ruangah ti khi um hlah seh. Kan dirhmun kha bungzan tu hi zeidah a si, common enemy timi hi zeidah a si, hmasa ah ralhrang. Ralhrang i a bawmtu, a ṭanpitu, Nui u hlan i kan tuan lio i mipi nih an aumi kha. Cucaah pei CDM zei ruangah an rak tuah? Acozah rian zong Ming Aung Hlaing sin i rian ṭuan hlah u ti zong kan au. Tenda zong tuah hlah u kan au. Atu cu lang taktak in an i fon lawlaw i anmah Ming Aung Hlaing i kom i kanmah nih khi ram cu kanmah ram si ti khi cu a zeitik hmanh nih Kannih Chin timi miphun a ne a ṭha in cun dirhmun i cun lekhan kho ding si lo. Cucu a tuah ding hi kan tuah ko lai. Atu zong kan tuah thluahmah ko. Kan mipi tu kha rak kan dirkamh u law atu bantukin kan au lengmang mi hi dothlennak pakhat ka ṭuan ve timi lungput he khan tlamtling tein khan rak tuah u law ti kha kan le kho tawk siseh ka lawm.